Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mandhâr moghâ èparèngana salamet. Allahumma shalli ala Muhammad. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, Ghustè Pangèranna, coma ajunan sè mahasamporna, coma ajunan sè mahakobâsana, coma ajunan sè wajib èsembhâna. La ilaha illallah. Ya Allah, la ilaha illallah, Muhammadur. Pèra' mancorong cahayana, palèng ghântheng salèrana, tadâ' tongghâlla, tadâ' bhândhinganna. Ajunan Ghustè Nabina. Ya Nabi, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Shalawatullah alaika. Ajunan, ya Nabi, mata arèna, ajunan bulân pornamana, palèng tèra' terrang cahayana, sonarra terkas ka dâlem atèna. Ajunan cahaya imanna, dhu Ghustè, Ghustè Kanjeng Nabina. Ya Nabi, salam alaika. ya Rasul, salam alaika, ya Habib. Ya Habiballah, salawatullah alaika. Ommattèpon kerrong dâ' ajunanna. Ongghu terro tapangghiyâ salèrana, sanajjhân coma è dhâlem mimpèna. Ongghuwân, ya Nabi, cè' èkabhungana, ya Nabi. Ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam. Ya Habiballah, salawatullah alaika. Mon ta' tekka, ya Nabi, è alam dhunnyana, ambâ'âghi abdhina sadhâjâna, ambâ'âghi è mahsyar kompolanna ommat ngamponga aèng talaghâna, ommat nyo'ona syafa'atul uzmana dâ' ajunan, dhu Ghustè Kanjeng Nabina. Ya Nabi, salam alaika. Ya Habib, salam. Ya Habiballah, salawatullah alaika. Muhammad Ilhamuddin Safwani nyamana. Pottra lakè' sè ghântheng robâna, paparèng dhâri Ghustè Pangèranna. Moghâ-moghâ dhâddhi poto salèhna. La ilaha illallah. Ya Allah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله مولانا العظيم. الحمد لله. Cè' bhungana. Senneng. Jembhâr. Ghân tapangghina, tarètan. Ghân tapangghina. Mon ta' kèng karna bellas bân kasokanna Allah, duh, malarat. Ghulâ sang-tasangsang mangkat dhi compo'. Ta' ghenna' wiridda. Anapa? Ènca'na sè ghellâ'. Terro aberri'na kabhunga'an ka tarètan. أفضل الأعمال إدخال السرور. Alhamdulillah, makana bhunga, bhunga, bhunga. Dhâri panèka torè, pong-pong ghi' bisa tapangghi, pong-pong ghi' bisa along-polong. Èrako'è, èpakempo, èajhum, ètompo' bi' Allah neng majlis sè barokah ghulâ bân sampèyan. Dâlem kabâdâ'ân padâ bârâs, sehat, salamet. Lebbi alhamdulillah polè iman Islam kita paparèng sè palèng agung dhâri Ghustè Allah masih tetap terjaga dengan baik dan kokoh. Alhamdulillah. Maka dhi panèka tarètan, jhâ' bu-ambu sè asokkora ka Allah. Jhâ' bu-ambu. Jangan pernah berhenti untuk selalu memuja, memuji, dan bersyukur kepada Allah. Ta' kor-sokkor, tarètan. Bânnya' manossa ngalarkar saalam dhunnya, tapè ta' sadhâjâna èkasokanè Allah untuk menjadi hamba-hamba Allah yang beriman. Alhamdulillah. Ghulâ bân sampèyan makè bung-ambung. Ya Allah, molja, molja. Molja bhâjhrâ, padâ moljana kabbhi, padâ bhâjhrâna kabbhi, padâ ontongnga kabbhi. Sè pentèng torè berjuang. Pong-pong ghi' bâdâ kasempadhân, pong-pong ghi' bâdâ karèna omor, kita perjuangkan maksimal. Jagalah iman dan Islam, kabhândhâ odi' kasango patè, kasango molè ka ajunan Allah. Yakin 100% kita bhâkal atong-rontong ka sowarghâna Allah. Amin ya rabbal alamin. Makana mon karo urusan-urusan sè laèn dâ' ta' padâ, dinah ta' osa rè-èrè. Karo kèng kala ghântheng, ta' osa apa. Kènè' atè. Karo kèng polana kala lempo bân tatangghâ la todus. Ajjhâ'. Sè koros ta' osa nè'-kènè' atè, ta' osa dus-todus, ta' osa lo-malo. Makè ghulâ bân sampèyan èpaodi' mèskèn, èpaodi' rang-korang bi' Allah. Jangan pernah kecewa. Anapa? Karena soghi bân mèskèn tidak ada nilai apapun di sisi Allah. Sè lempo bân sè koros juga tidak ada nilai apapun di sisi Allah. Sè èkasokanè Allah, sakemma sè palèng bhâghus atèna, sakemma sè beccè' atèna. Mon atè la beccè', dijamin 100% makè lakona ghântheng tè. Alhamdulillah. Makana pangomoman ka sabâgiyân theng-ghântheng ambu jhâ' ud-bâlâudân bhâi. Ya, termasuk ka sè po-lempo, jhâ' arobâs adâlâ komak laèn karato. Innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, walakin yanzuru ila qulubikum. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, Allah ta' ngabâsa bhâdhânna, sè ronjhâng, sè penthet padâ bhâi, sè lempo, sè koros karè tolangnga, iyâ tiyut, tongghâlla, tidak ada nilai apapun di sisi Allah. Wala ila suwarikum, ta' ngabâsa mowana. Sè ghântengnga ghulâ, sè ambungnga sampèyan padâ. Ghâllu ra ghâllu. Dungo ca' apa kèya? Allahumma shalli ala Muhammad. Apa èngghi? Dhâddhi termasuk nè'-binè' sè bâdâ è budiyân panèka è por-dâpor, ambu jhâ' laut-bâlaudân bhâi. Makè la glowing-glowing. Wah, apa ya karo bunterramowanna sapotè ka bâbâna paghulek-bellek rèya. Iyâ, iyâ, mon bânnè rèng Pakambhân rèng dimma kèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Adâ' ta' ngabâsa ghânèkana Allah, "Walakin yanzuru ila qulubikum." Allah sè anilaya ghân dimma beccè'na atèna. Makana torè, mon dhâ-padhâ ghulâ bân sampèyan ngarjâ'na odi' panèka, mon padhâ ghulâ bân sampèyan aghâtèyaghina odi' panèka, ta' osa ghâtèyaghi jhungghân dengan roma, ta' osa ghâtè jhungghân dengan kalambhi, ta' osa jhungghân dengan mowana, ayo jhungghân dengan atèna, ma'lè kita dapat nilai terbaik di sisi Allah. Alhamdulillah, bi-lebbi ghulâ bân sampèyan nèka para' nisfu Sya'ban. Torè, tarètan. Ghulâ bân sampèyan ommatta Kanjeng Nabi yang memang betul-betul diperlakukan istimewa oleh Allah. Sabbhân taon buku amal ghulâ bân sampèyan èsettor ka ajunan Allah. Nèka. Mon bânnè ommatta Kanjeng Nabi, malarat andi'â buku ajun-ojun bân taon abu-aobâ panèka. Mon ommat-ommat sabellunna ommatta Kanjeng Nabi, sabellun ghulâ bân sampèyan, saomor-omor, saomor odi', bukuna sèttong ta' ghellem possa'. Arapa? Setiap melakukan kebaikan satu, mereka diberi pahala satu. Bilâ sapossa'. Tapè khusus ommatta Ghustè Kanjeng Nabi, hanya dengan melakukan satu kebaikan, ghânjhârân palèng sakonè' 10, ila ma la nihayata lahu, sampè' ka tadâ' bitongna, hanya Allah yang Maha Tahu. Alhamdulillah. Sampèyan ghân ajurgut neng pangajiân panè, apa polè ghi' mella', makè pangèddhâ. Abânjâ ta' kèra korang ghânjhârânna, tè. Disilahkan mèlè. Mèlè ngèdhing, mèlè nyeddhâ. Iyâ, torè. Kembuk-buk kemarin. Arè, arè. Enjâ' ta' nompo mon ta' siap bân kol-tokol, tè. Allahumma sholli ala Muhammad. Terrossaghi nèka. Mèntar ko-kako. Diyâ karo orèng Pakambhân, dhu ta' lakona. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka di panèka di samping setoran amal, torè ghulâ bân sampèyan ghâpanèka ghi' ta' èpangghi jhâ' bisa adâpa' omor kalagghuna, tarètan. Makana torè, jhâ' aromasa ghi' lanjhâng. Jatah umur kita odi' è alam dhunnya terbatas, terbatas. Makè sè lagghu' emmik rè belum tanto. "Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada. Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Bâ'-abâ'ân ta' tao apa sè èkalako lagghu'. Sènga'-sènga' mè' ta' jhâpo' kamattona arè lagghuna lè temmo ajhâlâr pat è lem kobhurân. Mon ngabâssaghi dimowana cora' sampèyan. Ya Allah, punten, punten èsto, mon jatana ghulâ ghi' abit nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Makana, makana torè tarètan. Ro'-toro' pato bhâi ro'-toro' oca'. "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum." Pong-pong ghi' ta' èkonè'è bân malaèkat maot. Ayo. Dhuliyân! Ghâncangan! Jhâ' tè-dântè'an dhâbuna Allah. Segera rebut pangampunan Allah. Nèka sè palèng parlo pertama. Mon abâ' tao sadar bahwa kita bhâkal matè makè dhârem, enjâ' ta' enjâ', soka' ta' soka', kenceng ta' kenceng, mau tidak mau, kita akan tetap mati. Jhâ' ghâk-lenggâghân odi'. Jhâ' empacetthot. Iyâ, lebbi bâghân ngabâs ghi' mowana bhâi engko'. Ya Allah, mungkin pas ontong-ontong sampèyan. Mungkin pas ghulâ èangkat malaèkat maot merduwâ'ân, sampèyan ta' kèra omor sampè' malem samangkèn. Palèng bâri' lekkel-cekkel kabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ponapa yang harus kita lakukan neng akhir perjalanan hidup kita panèka? Sè kodhu èpakaadâ', ta'jilut taubah. Ayo, palebur atobhât, palebur mènta sapora ka Allah. Dâ' polè, tarètan. Palebur mènta sapora ka Allah. "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum." Dhuli rebbhu' pangaporan Ghustè Allah, termasuk kehadiran kita ka majelis taklim samangkèn panèka. Nèka adalah satu cara terbaik dan termudah untuk mendapatkan pangampunan Allah. Alhamdulillah. Apa polè ghi' ghenna sajjhâna, makè lèng-tèlèng, enten jhâ' kabâtèr. Ummatu Muhammadin ummatun marhumah. Ommatta Ghustè Kanjeng Nabi, ommat yang akan selalu dicinta dan disayang oleh Allah. Kor ghi' endâ' along-polong, kor ghi' endâ' ghi' tapangghi, makèlèng-matèlèng, enjâ' pagghun ghântheng, tè. Malaèkat alapor ka Allah, "Ya Allah, sadhâjâ orèng sè bâdâ è Pakabân Dâjâ sè along-polong bânnè pas ghenna kabbhi sajjhâna. Bâdâ sabâgiyân orèng kèng tasangghât, ya Allah, kèng todus sè nyèngghâ'â." Kadhi ponapa mon sabâgiyân kèng tasangghât ka'dinto Pangèran? Kèng la kèng ngerri lo-malo. Enjâ' malaèkat, "Humul qaumu la yasyqa jalisuhum." Mereka adalah hamba-hambaku. Kor ghi' endâ' apolong bân sè ghus-bhâghus, endâ' apolong bân sè cè'-beccè'. Kita memulai acara kalabân Al-Qur'an, kalabân shalawat salam ka Ghustè Kanjeng Nabi. Kita ngaji bersama. Insyaallah marèna kita berdoa bersama. Kor ghi' endâ' apolong bân sè alako beccè' nga' panèka. Napa polè ghi' endâ' toju', makè la tèlèng ajhâilân, enjâ' mereka akan dapat pengampunan yang sama dari Allah. Alhamdulillah. Coma ya atobhât, tarètan, torè atobhât sè ghenna. Dâ' remma carana atobhât sè ghenna? Tong, sesali sadhâjâ kalakowan dhusa yang telah kita lakukan. Paddhângngaghin kastana abâ'. Sè ri'-bâri'en aromasa nèrèt sanyon tatangghâ ngabi' bârâmpa bighi', mara dhuli jherrè dhuli ambu. Rèng dimma polè mon bânnè rèng Pakambhân. Ya Allah, jhâ' rèng la tao jhâ' tabuna orèng ghi' lè-colè' bhâi. Kèng terro kennala ka'emma'an sabâgiyân nyolè'an bun-tabunna orèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Segeralah bertobat, wahai saudaraku. Karena mon ghulâ bân sampèyan sampè' ta' mendapatkan pengampunan Allah, molè ka alam akhirat, naudzubillah min dzalik, urusanna cè' berrâ'ân, tarètan, cè' berrâ'ân, cè' berrâ'ân. Alhamdulillah. Sè nomer dua, wal qana'atuh, ayu ta' osa rè-èrèyan, ta' osa rè-èrèyan odi'. Sadhâjâna sudah mendapatkan jatah bân tandhingan sè sesuai kalabân kasokanna Ghustè Allah. Yakinlah, wahai saudaraku, apapun yang Allah berikan dâ' ka kita, walaupun dâ' ta' padâ, ini adalah yang terbaik ka ghulâ bân sampèyan. Sè penting, bagaimana cara kita untuk maghântheng sakalangkongnga ka ajunan Allah. Bânnè masalah polana soghi. Soghi belum tanto jembhâr odi', tarètan. Dhâggi', makè soghi kèng cè'-cèthak dhileng. Nyamanan sampèyan sabâgiyân dhi' ta' andi'. Terro maorèp dâpa' jhâlâr pat anganga terkas ka sobbhu. La ta' kèr-pèkkèran apa. Abâ mon sasoghi kèr-pèkkèran, mobil ghi' ta' èpamaso', wa' toko ghi' ta' èkunci, na' poto ghi' ta' dâteng aghârâjhâng bân sapèdana. Oh, palang, palang. Ta' jembhâr odi', cambur pèssè wa' ghi' nyalathak neng è toko ghi' ta' ètampè. Nyapo sampèyan, nya. Terros nga' rèng bengka. Allahumma shalli ala Muhammad. Makana sè nomer dua, ta' osa rè-èrèyan can sè ghi' bhuru. Sè penting ayu paghântheng sokkorra ka Ghustè Allah. Alhamdulillah. Èngghi. Anapa? Karena kita odi' è alam dhunnya panèka rang-terrangan bhâi. Ad-dunya sijnul mu'min. Kaodi'ân dhunnya panèka dhâbuna Kanjeng Nabi adalah ibarat penjara bagi orang-orang beriman. Bukan tempat kita kaangghuy bersenang-senang. Bukan tempat kita mencari kebahagiaan hakiki neng è alam dhunnya. Ini adalah tempat ujian bagi kita bersama. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Inilah tempat kita bercocok tanam. Ayo kita berlomba, dhung ghânthengan lakona ka Allah, dhung ghânthengan bhâktèna ka Allah, dhung ghânthengan sembhâna ka Ghustè Allah. Alhamdulillah. Wa jannatul kafir. Kita tidak usah kecewa, walaupun rèng kafir theng-ghântheng, ghi'-soghi. Memang surga mereka hidup di dunia. Wa ma lahum fil akhirati min khalaq. Tapi sayang seribu sayang, mereka nanti di akhirat tidak akan dapat bagian apapun. Kitalah yang akan tampil sebagai pemenang sejati ghu'-lagghu' neng akhirat. Alhamdulillah. Ta' osa kecewa. Paham iki? Nèka ghi' bânnè pangajiân, nèka ghi' nyek-ngenyek ghâllu. Ghul ngabâsaghi sampèyan model rèng roga taonan, ro. Ya Allah. Nèka acarana marèn urusan salameddhân bhâji' nèka. Èngghi, Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi nomer dua, ta' osa rè-èrèyan. Ayo tarèma bâdâna bhâi, sè penting sokkorèn ka Ghustè Allah. Ghuna'aghin apa yang ada, dâ' remma sè andi'â nilai ibadah ka Ghustè Allah. Alhamdulillah. Bi-lebbi, mon terro andi' atè lega, mon terro andi' atè jembhâr, mon terro andi' atè sè ta' rè-èrèyan bârâ' tèmor lao' dâjâ. Ayo, tambâi atèna. Tambâi palebur maos Al-Qur'an. Mon adhâ'âr jhâ' nya'-bânnya'. Sampèyan jhâ' rè bâghân sapèrèng norbung ghi' atamba. Mon ta' ateggherra dârâ bu-abu ta' ambu. Model jiyâ la abâlâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah, mon malem mon bisa jâgâ, tekka' du raka'at, asojud ka Allah. Ta' osa nya'-bânnya' tor-mator, angka' tanangnga, "Ya Allah, abdhina kabulâna. Nyo'ona sampornana odi' dhunnya sampè' ka akhèrat. Nyo'on bhâjhrâ salamet, Ghustè." Cokop pamator Al-Fatihah. La pas dung-tèdung polè. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, termasuk jhâlân sè palèng ghâmpang kaangghuy nambâi atè. Lebur along-polong apa nèka? Wa mujalasatus shalihin al-fudala. Pabur-lebur along-polong bân para ghuru, para kèyaè, para ulama, tarètan bhâlâ tatangghâ. Sè lakar orèng ghus-bhâghus ajâgâ ka ibadah, ma'-manyemma' ka orèng bhâghus, insyaallah bhâkal mèlo tampèyas bhâghus. Alhamdulillah. Makana mon terro atobhât sè ghântheng, ondhuri ca-kancana sè ngajhâghâni bânnè rowa. Ambu jhâ' lèntaran ka panyabungan pangandho'an bhâi. Ah, meller arè ta' bâbâk ko'. Allahumma shalli ala Muhammad. Makana Kanjeng Nabi Muhammad, tarètan, ketika èpa-Isra Mi'raj bi' Ghustè Allah, cè' bhungana, èberri'in lè-ollè dâri ajunan Allah, lè-ollè sholat fardhu lèma' bâkto, bhunga. Cuman di balik kebahagiaan ini, Kanjeng Nabi cè' sossana, arapa? Polana ommat tengil-cengngil. Abângkè. Kènè' mon ommaddhâ lembu' cek-bârucek nga' rèng pakabân dâjâ, kèng masakat talèbât. Mala sampè' bi' Allah, "Mon bâ'na ta' parcajâ jhâ' ommaddhâ bâ'na masakat, Muhammad, yâ abâssaghi." Ditayangkan oleh Allah, disaksikan oleh Kanjeng Nabi Muhammad bân Malaikat Jibril. Bâdâ orèng-orèng sè èsèksa, èbhujhek cèthagghâ kalabân bâto rajâ. "Man haula ya Jibril?" Mè' cè' sarana orèng karè sèksa Jibril. "Bânnè rèng laèn, ya Rasul, ommat ajunan." "Ommat ghulâ èsèksa nga' ka'rowa Jibril?" "Èngghi, rèng ka'emma'an Jibril, rèng pakabân dâjâ sabânna'na." Mon ngabâssaghi mowana cora' sè bânnya' è adâ'ân dhiyâ pajhât. Napa salana ommat ghulâ mè' sampè' ècèccè cèthagghâ, èbhujhek cèthagghâ kalabân bâto rajâ Jibril? "Haula'il ladzina tatatsaqalu ru'usuhum 'anis shalah." Ka'dissa' ommatta ajunan, ya Rasul, sè berrâ' juwângan cèthagghâ mon èpanggil ibadah shalat. Marè jâgâ robbhu polè. Marè jâgâ robbhu polè, marè jâgâ robbhu polè. Ngatèltèl awayan sampè' nyèddhâ polè. Rèng dimma pakabân dâjâ. Cermet engko'. Huh. Bongguwân makè pas ètanya'aghin ka ketua takmir marèna. Sè semma' ka masjid. Enjâ' ta' parcajâ, enjâ'. Mowa jiyâ la abâlâ la. Huh, maghâghâ' masoghâ' mar manyamar dudhu emma'a. Nih, makana torè. Pong-pong ghi' ta' èkonè'è bân malaèkat maot. Ayo, wan nasyat fil ibadah. Kita bangun kembali semangat beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'lè ta' sara ghâllun orèng Islam panèka gheddur kalètoran ghâbây maènan bân rèng kafir, tarètan. Ya Allah, lambâ' Kanjeng Nabi bân para sahabat, walaupun jumlana karo sakonè', diperkirakan sekitar 200.000 manusia, tapè pantang mundur selangkah pun melawan jutaan orèng, tarètan. Bahkan Kanjeng Nabi bân para sahabat berhasil menancapkan panji Islam. Ta' tako'. Satèya umat Islam Indonesia mayoritas sajutaan bânnya' akalètoran. Abâlâ iyâ. Sabâb napa? Salah satu penyebab terbesarnya umat Islam lemah dalam urusan ibadah ka Allah. Satrum makènè', ngecas salembhi'. Mon Kanjeng Nabi lambâ' laèn bân sahabat. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Muhammad bân para sahabat asyidda 'alal kuffar. Mereka betul-betul tanpa negosiasi, tanpa tawar-menawar mon bân orèng kafir. Sekali merah, tidak akan pernah berubah ijo. Tegas, tè. Pala carok ka carok, dâ' jhung nyorot, tè. Satèya, enjâ'. Wah, apa? Tapè hebat lambâ'. Angkona tatakka bângalla Kanjeng Nabi bân sahabat hanya diperuntukkan orang-orang kafir. Ruhama'u bainahum, kehidupan mereka sesama saudara antar umat Islam terjalin cinta dan kasih sayang. Nèka hebat lambâ'. Sè samangkèn laèn. Mon matatangghâ ghendheng dugung, mandhâna ghutto bân arè. Ajiyâ sè lopot satèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Dari mana kekuatan besar Kanjeng Nabi bân sahabat? Tarahum rukka'an sujjada yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana. Karena mereka selalu menjaga hubungan muwasalana bân Ghustè Allah dalam setiap waktu, berjamaah di masjid-masjid. Alhamdulillah. Satèya masjid theng-ghântheng. Del-model karo kèng ta' jhânjhiyân jhâ' lomba jhung-ghânthengan masjid. Dhâri terro ghânthengnga sampè' ngemmès è lorong. Tapè sayang seribu sayang. Karo masjiddhâ sè ghântheng. Essèna acar kalacèr. Karna ta' sala mon Sayyidina Ali lambâ' adhâbu, "Wa masajiduhum yauma idzin amirah." Ghu'-lagghu'na akhir zaman, lihatlah umat Islam. Mon ngabâssaghi masjid, oh, hebat. Masjid-masjid betul-betul berdiri dengan tegak, indah dan megah. Tapi sayang, wa hiya minal huda kharab. Masjid-masjid sè ghântheng jârèya semakin jauh dari hidayat Allah. Nyar-ngalanyar, Allahu Akbar sambi akaca. Bâdâ sè Allahu Akbar sambi adhângnga ca'-bâca'an. Mon rèng ta' bârâs, bengka'a. Paham? Ya Allah, dus-nudusi. Makana cè' ngastètè, pangastètè, pangastètè. Karena almarhum almaghfurlah Said Muhammad bin Alawi Al-Hasani Al-Maliki toman ètanya'aghi bi' santrè. Kadhi ponapa, Sayyid, umat Islam mè' cè' pangghâmpang èghâbâ'in maènan bân rèng kafir di mana-mana, sè saantero jagat dunia. Jhâ' rèng rèya lemah ibadana. Atèna kerdil, atèna tako'an, atèna la molaè ta' bângal. Mè' ta' bângal, satrom makènè'. Mereka semakin jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beda bân zaman Ghustè Kanjeng Nabi lambâ' bân sahabat. Kekuatan besar mereka betul-betul didapatkan karena kedekatan mereka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghulâ bân sampèyan bân arè karo mèkkèr, apa ko' la ta' ngakan, kal. Ta' alon ètoghuwi ghân saarè, bengka'a. Makè adzan bân qomat laloy-kelloyan, ta' èkèdingngaghi, pagghun sacekkar-cekkana landu. Karo mè' pernah ghâllu neng è talon, jhâ' rèng-orèng bânnè bâletthang. Ta' mon bâletthang makè ta' molè ka sakalè bân arè neng è talon. Ya Allah. Paham iki? Ampon la bâsa-bâsaghin bhâi molè lagghu' kadhu malem. Ta' osa ghighiri, ta' osa panglo. Sapa-sapa sè ta' molè dhuhur, asar dhâri talon, berarti jiyâ bâletthang. La potos la satèya. Todus ta' todus ghân satèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka dipanèka para rabu, para tarètan. "La ya'tiyanna 'alan nasi zamanun la yabqa minal Islami illa ismuh." Nèka merupakan satu keprihatinan bagi kita bersama. Ayo, pasèra sè abângon Islam panèka jaya kembali, mon bânnè ghulâ bân sampèyan? Nèka Sayyidina Ali sè adhâbu, "Sungguh akan datang kepada umat manusia satu masa, satu zaman nanti, Dimana è zaman jârèya? Islam la molaè karè nyamana. Mon sè ngako bânnya', kèng sè ajhâlânnaghi, sè ngamallaghi dâ' ka kaislamanna sudah mulai jarang-jarang ditemukan. Mon KTP padâ nècèk, tè. Iyâ, kèng jiyâ. Lebbi. Aduh. Mon pateppa'an masat bhâko, ajemmor bhâko, pas ngarbeng ondhem è attasan. Enjâ' makè Allah èghighiri. Duh, Pangèran, èkerahè sentak makè Pangèran. Del-model mè' cè' ta' ngartèna sè engko' teppa'na jemmor bhâko èko. Duh, palang. Dimma mon bânnè rèng Pakambhât? Ta' kèra nemmo laènna. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Wala minal Qur'ani illa rasmuh. Nèka sè majhâu ghulâ bân sampèyan dâri Allah. Islam la molaè karo èghâbây kon-akon. Qur'an èghâbây saddhâ'ân è ma-roma. Sudah jarang-jarang ditemukan orèng maca Qur'an. Sudah jarang-jarang diperdengarkan suara Qur'an di rumah-rumah umat Islam. Bahkan è masjid la molaè seppè dâri orèng maca Qur'an. Makè bâdâ kasèt. Abâ' torè akonin dhibi' bâng-sèbâng, tarètan. Enten. Ghulâ bânnè kèng entar nyar-ngalanyar ka kaji. Nèka membaca ka buktè. Ma'lè kita panèka bânnè mewarisi sesuatu yang buruk terhadap na' poto. Pong-pong para seppo ghi' bâdâ. Ibda' binafsik, mulailah dari ghulâ bân sampèyan dhibi'. Ghântengnga lakon ghulâ bân sampèyan, nèka yang akan bâdhi warisan terbaik dâri na' poto ghulâ bân sampèyan di masa yang akan datang. Terang-terangan. Ghulâ mon entar ka pangajiân, enten bânnè rèng akonjhângan. Karena nèka adalah majlis tarètan. Mon bânnè ghulâ bân sampèyan sè ajâgâ Islam, sè ajâgâ Qur'an, pasèra? Termasuk masjid kita. Torè jhâ' karo ghântheng masjiddhâ, tapè paghântheng juga sujud dan ruku' kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb mon solat bânnè berjamaah panèka odi', neng è kampong otabâ dhisa manapun, berarti Islam nèka odi', tarètan. Napa polè rèng kafir, makè sètan ta' bângal. Paham adâ' remma, bhunten. Ya Allah. Ghulâ kabâlâ ka saos tor-mator. Dinah makè ta' èkoca' lebur. Sè pentèng ngartè. Paham, aromasa pangrasa. Ghulâ salalu ngajhâk ka tan-tarètan jamaah pangajiân di manapun. Mon terro ètemmowa ollèna hadir ka pangajiân, akoraghin bân lakona abâ'na. Akonèn kakorangan bân kasala'anna abâ'. Akonèn kasala'anna abâ'. Ayo kita bertekad untuk memperbaikinya. Alhamdulillah. Jhâ' karo ghu-ongghuwân, insyaallah, alhamdulillah, amin. Ghâbây apa mon karo kèngat wajâr, mon kèra-kèra paghun ta' obâ. Ya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Èterrossaghi. Nèka ghi' bânnè pangajiân laghi'. Nèka ghi' paghun nyek-kènyek nèka. Orèng rowa taonan rè ta' nèng jhâlejjhi bân tanang, jâ. Ambu pajhâ ghânjhâ dâ' iyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu, para tarètan, mandhâr moghâ papangghiyân kita malem samangkèn betul-betul menumbuhkan kekuatan dan daya yang baru di dalam hati kita dan jiwa kita untuk terus membangun semangat beribadah kepada Allah. Terutama sè nomer dua, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an." Ayo tunjukkan bahwa kita seorang mukmin yang baik. Tunjukkan bahwa kita seorang muslim yang baik. Jhâ' karo ako kita orèng beriman, orèng Islam. Tapi identitas ciri khas kita, kita tunjukkan kepada dunia bahwa kita adalah hamba Allah yang beriman. Alhamdulillah. Kaulâ molaè dhimèn. Bahkan mon kaulâ èabâssaghi acalana'an, èangghep rèng anè bi' orèng. Sampè' ka Sorbhâjâ kaulâ toman bâdâ parlo. Tapangghi bân sala sèttong pajabat neng WTC. Kaulâ pagghun apacca'ana sarongan. Èkassa' ka rèng abâr-salebâr. Ternyata rèng asarongan mennang ka rèng asalebbârân, tè. Jhâ' sè asalebbârân ro pabâk-ngèbâk dâi, nyarè jhâlân laèn. Todus tatemmo bân rèng asarongan. Sè asarongan kala' taè santai. Ya Allah. Ya Allah. Sè nomer tello', ayo nyambhungngaghi abâ' ka Allah bân ka Kanjeng Rasul. Karena hanya inilah model bân modal kaulâ bân sampèyan sè harus menjadi ciri khas sampai ke akhirat. Kita akan menjadi makhluk yang betul-betul berbeda kalabân makhluk yang lain. Kita akan menjadi hamba yang berbeda kalabân hamba yang lain. Hanya kalabân pangabhâktèna ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Sè nomer dua, nèka salameddhân bhâji'. Muhammad Ilhamuddin Sofwani. Rèng towana nyaman Sofwan. Ka'emma Sofwan? Sofwan. Sofwan. Dimma Sofwan? Mè' bâdâ. Pas Sofwan neng è dâpor. Iyâ, Wan. Ka'emma Sofwan? Rèng towana bhâji', iyâ. Iyâ, Wan, iyâ, Wan. Enna', Wan. Arèya sè sarèng engko' molaè ghellâ'. Duh. Ternyata ghântengan engko' kèya. Enna', Wan, enna', Wan. Sofwan menaiki panggung kehormatan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allah, ghulâ nèka kancana Kè Bairi, kancana Kè Dul Basit ghulâ pondhuk. Yâ, yâ, ongghâ dâ' enna', Wan. Dâ' enna', Wan, dâ' enna'. Toju' dinna', toju', toju'. Iyâ, iyâ, toju', toju'. Arè ana' nomer bârâmpa arè, Cong? Sè nomer sèttong. Ghi' bhuru aghâbây, Cong. Ya Allah. Pabhâjhengan, yâ, Na', yâ. Iyâ, ghi' ta' mabâli bhândhâ, rè, Cong. Bhândhâna duwâ', yâ, ghi' ollè sèttong. Bilâ sè mabâli bhândhâ? Jhâ' acaca bhâthè, Na'. Allahumma shalli ala Muhammad. Omor bârâmpa rè la ana'na rè satèya? 40 arè. Ghi' bhuru salamet è 40 arè. Alako apa bhâi molaè ri'-bâri'. Arè ta' noro' paraturan arèya. Bânnè masalah apa? Arè sengka rèya sè aghâbây salametan tepat waktu. Polana binèna ghi' masa tenggang. Èdhântè' ka masa aktif. Dhâddhi duwâ' acara malem mangkèn nèka, salametan ana' bân salametan embu'en. Huh, akal kona jiyâ, Cong, jhâ' ocol satèya. Engko' senior, towa engko', Na', ngadâ'ân bi' bâ'ân. Lah. Anapa? Karena nèka termasuk melanggar dari peraturan Kanjeng Nabi. "Kullu ghulamin rahinun bi aqiqatih tudzbahu anhu yauma sabi'ih." Setiap bhâji' sè lahir, arèya digadaikan èpaghâdhi, Cong. Mon terro bâ'na bisa ngala' manfaat ka ana'na jârèya, tebbhus kalabân kèka. Alhamdulillah. Bilâ tudzbahu anhu yauma sabi'ih, nyambelliyaghin embi', Cong, di hari yang ketujuh neng pèttong arèna. Mè' iyâ lor sampè' 40, wân. Jhâ' sakèng ta' kèng bânnya' orèng bâ'na engkakan bi' engko'. Arè palèng ollèna pangajiânna Kè Dul Basit, yâ. Tissa kalabudin jhâ' li'-bâli'in polè. Jhâ' engko' mon bâtel è bâkto 40 dâ' iyâ. Sala malem Jum'at engko' èpèsa bân Bu' Nyaina. Tega-tega amat. Tunggulah, sayang, malam ini pun aku akan tetap pulang. Sia. Enjâ' atamba ommatta Kanjeng Nabi dhâggi' rèna. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngèdhing, Wan. Nyambelliyaghi napa rè, Wan? Sapè? Alhamdulillah. Bâli'i polè lagghu' du malem, yâ, Na'. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, tarètan. Ya Allah. Ya, mon bisa, mon bisa. Kalau tidak halangan dan rintangan, tepat waktu di hari yang ketujuh. Nèka yang terbaik. Nyambelliyaghin embi', wa yuhlaqu, pas cokor obu'en. Makè ta' osa ngangghuy kèyaè soro nyokor obu'en na' poton. Embuh. Cokor dhibi'. Pas bhendhem. Pas sadhâkaè. Mon bisa tèmbhâng, tèmbhâng bân emmas, kèng ta' kèra. Yeh. Tèmbhâng bân pèssè èkettan, nem bighi' dâ' iyâ, Na', yâ. Iyâ, sè duwâ' bâgi ka ana' yatim, sè duwâ' bâgi ka fakir miskin, sè duwâ' sabâ' ka masjid. Alhamdulillah. Sadhâkana obu'na potona, arèya ma' èlang anja'. Enjâ' neng Madhurâ, alhamdulillah, wa yusamma, pas ènyamaè kalabân nyama sè bhâghus, arèya pakon dhi Kanjeng Nabi. Pas èlor-olor tekkerra 40 arè. Cè' biyasana rèng pakabhândhâ jârèya èolor ka 40 arè. Otabâ onèng sampèyan rahasiana 40 arè? Èkabâlâ'aghi. 40 arè nèka kaprana dârâ nifas logas. Ngartè? Berarti plus embu'. Huh. Apa? Akal èkalambi'in, wen. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè bâdâ bhâr-kabhâr saè, tarètan. Ponapa ollè èolor 40 arè? Ta' masalah. Mon kèng rèpot otabâ ghi' ta' andi' pèssè sè èkabelli embi'. Alhamdulillah. Makana jhâ' ca'-kecca', jhâ' ca'-paroca' sampèyan, tako' kateppanan. Alhamdulillah. Bahkan ngèkaè na' poto nèka bânnè karo 40 arè. Makè èolora 2 bulân, ka palèng abiddhâ dârâ nifas, ta' masalah. 2 bulân ta' mampu, tetep ditunggu bân syariat. Sataon ta' masalah. 2 taon ta' masalah. Ana' omor 3 taon èkèkana ta' masalah. Sampè' 5 taon ta' masalah. Selama ana' ghi' ta' bâlik, syariat akan tetap menunggu kapan rèng towana bisa ngèkaè na' potona. Alhamdulillah. Napa parlona kèka panèka? Nomer sèttong, tarètan, rèng towa mon la ngèkaè na' potona, saonjhu'na nyabâna na' potona terros-menerros tercatat sebagai ghânjhârân ka rèng towana. Sè palèng penting, ghu'-lagghu' neng akhèrat, na' potona akan diberi mandat, rekomendasi kaangghuy bisa aberri' syafaat dâ' ka rèng seppona. Alhamdulillah. Tapè sabhâligghâ, tarètan, pasèra-pasèra orèng towa sè ta' ngèkaè na' potona salama odi' è alam dhunnya, jangan salahkan siapapun mon neng akhèrat ghu'-lagghu' na' potona ta' bisa aberri' syafaat. Na'udzubillahi min dzalik. Sènga', sènga'. Nèka, tarètan. Berbagai macam usaha harus kita tempuh dan harus kita jalani semata-mata untuk mencetak na' poto kita harus menjadi na' poto sè saleh otabâ sè salehah. Alhamdulillah, karena rang-terrangan. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân sampèyan panèka mon kaparèngan na' poto dâri Allah, jhâ' karo cokop èkabhunga. Tapè coba pèkkèr padâlem, arapa Allah mè' aparèng poto? Nèka adalah tugas baru ka kita. Tugas baru ka kita. Napa tugas kita? Memperjuangkan na' poto dâ' rem sè dhâddhiyâ na' poto saleh otabâ sè salehah. Nèka berrâ', tarètan. Makana berangkat dâri dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah, fa abawah yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi." Kènga'è, setiap bayi yang lahir, bi' Ghustè Allah èbâghi bhâghussa, èbâghi bersèna, èbâghi saèna. Sènga', sènga', mon sampè' na' poto arong-calèrong, asal diberikan bersè bhâghus oleh Allah, pas arong-calèrong dhâddhi Yahudi, dhâddhi Nasrani, dhâddhi Majusi, fa abawah, maka yang harus bertanggung jawab adalah kedua orang tuanya. Dhâddhi, kawâjibhânna rèng towa tadâ' polè, narèma amanat na' poto dâri Ghustè Allah, pertahankan beccè' bhâghussa na' poto alal fitrah, ay ala fitratil Islam, dâ' remma na' poto, zahiran wa batinan, sè aèssèya Islam, sè aèssèya iman, sè dhâddhiyâ kabulâ sè paraddhu ka Allah, sè dhâddhiyâ kabulâ sè patot kaangghuy lajek dhâddhi èssèna sowarghâna Allah. Alhamdulillah. Nèka berrâ', tarètan. Berrâ'. Makana bâdâ patunjuk dâri Ghustè Kanjeng Nabi, wan, "Man wulida lahu waladun falyuhassin ismahu." Rèng towa andi' tugas bân kawâjibhân pertama ketika mendapatkan na' poto dâri Allah, pabhâghus nyamana. Alhamdulillah, ghân Muhammad Dafa'in Cong engko' la satuju. Apa polè ètambâi Ilhamuddin Sofwani. Duh, ètambâi Sofwani, la tako' ta' noro' bhâi nyamana, kan. Ghâjâb. Yuh, loppa jhâ' rèng Pakambhân dâjâ bân, Cong. Allahumma shalli ala Muhammad. Berarti sèttong, nyama kodhu pabhâghus. Jhâ' dhân-bâdhân aberri' nyama, jhâ' dhân-bâdhân. Iyâ, mon pagghun na' poto dhâddhi tokang landhu' ta' masalah. Sapa tao makè na' poto tokang landhu', mon pas dhâddhi ustad, dhâddhi kèyaè ghu'-lagghu'. Mon pas jhubâ' nyamana, ta' pas nodhusi. Pas bâdâ acara haflatul imtihan, pas èpanggil bân MC. Acara yang ketiga adalah sambutan atas nama panitia. Dalam hal ini akan disampaikan oleh Al Ustadz Kero. Ghu lebur. Mara. Dhâddhi jhâ' dhân-bâdhân. Aberri' nyama-nyama sè ghântheng nga' tang nyama. Muhammad otabâ Ahmad, alhamdulillah. Sè nomer 2, Cong. Wal yu'allimil adaba wal Qur'an. Tugas bâ'na sabâgâi orèng towa, dâ' remma berusaha maksimal sè bisa'a aberri' bhâbhurughân tatakrama sè saè ka na' potona. Bilâ? Molaè satèya, na'. Dhâddhi jhâ' adhânte' na' potona laghur-jhulghur rajâ. Ghulâ sudah mencobanya, tarètan. Na' poto ketika ghi' bhuru kalowar, marè èadânin, marè èkomadhi, bi' ghulâ èbhâsaè langsung na' poto. Bân bu' nyaèna èpanglo ghulâ. Huh, abi jhâ' rèng na' potona ghi' ta' ngèdhing, ta' ghâtèla, ta' tao apa la èbhâsaè. Bah, arèya kaset kosong. Betul-betul zahirnya dilihat seakan-akan tidak bisa mendengar, tapi daya sedap dan daya sadapnya sangat tinggi. Apapun yang mendekat, apapun yang didengar, apapun sè dhâddhi èssè, sè èkanèyat bhâghus, dialah sè bhâkal dhâddhi èssèna. Alhamdulillah, tarètan. Karena ghulâ sè memulai kaadâ', abhâsa ka na' poto. Na' poto ketika sudah mulai belajar berbicara, ka ghulâ ta' malarat kaangghuy abhâsa. Justru ka ummina sè bâk malarat. Iyâ, makana kènga' na' ngastètè, iyâ. Èssè'èn kalabân akhlak bân tatakrama. Lebbi teppa'na èseddhi'in ana'na, teppa'na ngembhân ana'na, sènga'. Paghântheng akhlakka bâ'na. Perdengarkan ka kopèngnga na' potona. Ossaèn atèna na' potona kalabân qiraatul Qur'an. Ossaèn kalabân kalimatut tauhid. Ossaè kalabân shalawat. Jhâ' ngèjhung, Cong. Dhâggi' pas ghâjâ mahwaniyan bâ'na. Allahumma shalli ala Muhammad. Èterrossaghina, "Wa yu'allimil adaba wal Qur'an," dâ' remma na' poto sè èburu ka akhlak bân tatakrama sè saè, sekaligus buru pendidikan kalabân Al-Qur'an. Ma' lè lebur ka Qur'an na' potona saakhèrra satowana, ayu molaè ghi' kana', sambi adhungdhung maca'aghin Fatihah, sambi èpètèdung na' potona, HP-na èbukka' tong, setel tartil. Jarak sakèlan, 2 kèlan dâri ana'na, setel nè'-kènè'. Perdengarkan, niyatin kaangghuy ngèssè'èn atèna na' poto kalabân Al-Qur'an. Insyaallah, omor 2 taon, 3 taon, na' potona spontanitas akan dhâddhi na' poto yang cinta dan sayang ka Qur'an. Alhamdulillah. Anapa Kanjeng Nabi memfokuskan pendidikan terhadap Al-Qur'an? Karena Qur'an nèka bhuju'na sadhâjâna èlmo. Korbhina sadhâjâna èlmo abhungka ka Qur'an. Sènga', sènga'. Makana tan-tarètan, lè'-alè' dhât-ngodâdhân, alumni-alumni pesantren. Jhâ' meddhem ka kèyaè Qur'anna, jhâ' la-pola. Mon ghi' terro barokah èlmona. Nahun sampèyan nahuna Qur'an. Sorropa sampèyan sorrop Qur'an. Tajwidda sampèyan tajwid Qur'an. Tauhidda sampèyan tauhid Qur'an, fikihna fikih Qur'an, mantekka mantek Qur'an, balaghana balagha Qur'an, bin sakabbhiyânna abâli ka Qur'an. Inilah kehebatan Ghustè Kanjeng Nabi memberikan pendidikan dâ' ka kita, "Wal yu'allimil adaba wal Qur'an," fokus ka Al-Qur'an, karena Qur'an bhungkana sadhâjâna èlmo. Siapapun yang membangun fondamen atèna kalabân Al-Qur'an, maka akan mudah menyerap ilmu-ilmu yang lain. Alhamdulillah. Ghulâ lambâ' ghi' kana', tarètan, ngajhi Qur'an langsung ka abah. Sèttong bâkto ghulâ ghiyâr, karna na'-ana'na ghâ' tatangghâ padâ sakola madrasah kabbhi. Ghi' cek-bhurucek. Ghulâ maju ka rèng seppo. Abdhina asakola'a madrasah. Napa jâwâbbhâ? Ta' osa. Ghulâ ngambul, Ma'. Nyongngong. Dhu jhâ' na'-kana' reng-bhâreng kabbhi mangkat ka madrasah, pas ghulâ pas ta' èbâghi, ta' osa. Serrèna ghulâ nyongngong, èentarè bi' Abah, yâ, yâ, tojjhuwânna. Kor paghântheng Qur'anna. Kor paongghuwân ka Qur'an. Qur'an rè bhungkana èlmo. Kènga'è tang oca', Cong. Kor bâ'na ongghu-ongghu cinta dan sayang ka Qur'an. Kor èsto ka Qur'an. Sèyang kalabân malem jhâ' loppa ka Qur'an. Kènga'è satowana. Èlmo apa bhâi sè èkaterro bâ'na akan mudah didapatkan, akan mudah diberikan oleh Allah. Kor bâ'na papagghun cinta sayang ka Qur'an. Arapa? Karna Qur'an rè embu'en bhungkana sadhâjâna èlmo. Alhamdulillah. Ternyata ongghu, tarètan. Ongghu. Makana, Sofwan, sènga' yâ, Na'. Arèya tugas ka bâ'na. "Wal yu'allimil adaba wal Qur'an," bâ'na bân binèna kerja sama yang baik, pakompak, pasampak, dâ' remma na' potona sè andi' akhlak sè saè, dâ' remma na' potona sè andi'â èlmo aghâma sè saè. Karena hanya dengan cara inilah na' potona akan tercetak sebagai na' poto saleh. Amin ya rabbal alamin. Lagghu'-lagghu', Cong, dhina la marè pamondhuk, la dâpa' ka ajângnga kalowarga, sènga' nyarèyaghin binè sè adhukung kaangghuy ibâdâ ka Ghustè Allah. Jhâ' kor nemmo, Na'. Alhamdulillah. Nèka berrâ'ân tugas orèng towa, tarètan. Apa ongghuwân? Makana, Orèng akalowarga andi' ana', jhâ' karo mèkkèr neng urusan saèna malolo. Sènga', Sofwan, berpikirlah sebagai orang tua, sebagai orang yang betul-betul dewasa. Arapa? Fokuskan segala hal untuk keluarga bân na' potona. Mon bisa, Cong, jadilah suami, jadilah orèng towa sè lebur langalaèn. Engko' lambâ' ghi' omor ra-kèra 9 taon, 10 taon bi' bânnya'è èwasiyadin. Teppa'na maèn lèker ghulâ lambâ'. Pas èolok, "Ya', engko' ca'-ngoca'a ka bâ'na. Engko' la towa, tako' ta' jhâpo' ka bâ'na ghu'-lagghu'." "Napa bânnya'è?" "Bâ'na ghu'-lagghu' mon la towa dhibâsa, Cong, mon la abinè andi' ana', sènga' kodhu siap bâ'na dhâddhi rèng towa sè saongghuna." Dâ' remma dhâddhi rèng towa saongghuna. Siap ngakan tompè, Cong, kor ana'na pakanè bherrâs, iyâ. Ghi-, ghi pon, ta' ngartè kèng ghulâ ca' èngghi. Kabhuru samaèna lèker. Dhing la kalowar mondhuk abinè tarètan andi' ana' ghu' ta' pas enga'. Ya Allah, bânnya'è lambâ' adhâbu dâ' iyâ. Ghân enga'na ghulâ nèka ghulâ yakin, berarti tang embar lambâ' kèng dhâri èhlas morok na' poto. Siap, Cong, dhâddhi rèng towa ngakan tompè kor ana'na pakanè bherrâs. Artèna, apapun yang terjadi, fokuskan perhatian hanya untuk kebahagiaan keluarga dan na' potona bâ'na. Bâ'na la ngalaèn. Engko' rè penceramah, Cong, tapè sarongnga ya cap apa rè, Na'? Tako' na' potona ta' èkèrèm. Wah. Mangkana Kè Bairi ghi' pura tanya ka ghulâ. Tanya'aghi, "Bârâmpa pottrana Kè Bairi?" Ca'na ghulâ. "Alhamdulillah, empa', ghi' empa'," ca'na. Neng-enneng ghulâ. Pas abâli tanya, "Panjhennengngan ghi' sanga'?" Pas nyorot dârâ Kè Bairi. Laèn gas, ko', ca'na ghulâ. Wuh, makè potongan kan laèn ko' rè, Na'. Iyâ. Makè kèng-rèngkèng nga' rè Jerman mesin rè, Cong. Jhâ' ta' osa nyeteter du kalè, sakalèyan jreng langsung abhânjâl, Na'. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu, para tarètan. Alhamdulillah. Dâ' polè. Pangaterrona Sofwan bân kalowargana bân sadhâjâ kalowarga besar è ka'enjâ. Ngatorè dhân kaulâ bân panjhennengngan. Coma sèttong sè palèng penting, tarètan. Nyo'ona jhung-rojhung du'a ka Ghustè Allah. Moghâ-moghâ sadhâjâ hajhât bân pangaterrona Sofwan bân sakalowarga'an kabbhi betul-betul dikawal kalabân rahmat bân ridhâna Allah, dikawal kalabân syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saèngghâ tercapai samporna andi' na' poto sè ongghu-ongghu kennèng ambuwâghin dâpa' ka ajunan Allah. Amin ya rabbal alamin. Pako' abhungana ghu'-lagghu', mon pas kaulâ bân sampèyan andi' poto sè sholihin sholihat. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, makana pong-pong kaulâ bân sampèyan ghi' padâ bârâs, torè perjuangkan anak-anak kita. Kaulâ bân sampèyan tidak akan pernah dikatakan sukses odi' è alam dhunnya. Makè soghiyâ dhunnya salan-alan, tarètan. Makè ghântengnga. Makè la andi'â pangkat, makè la andi'â napa la jun-ojun, tapè mon ta' berhasil mencetak na' poto saleh salehah, inilah kegagalan terbesar kaulâ bân sampèyan dalam hidup. Tapè tinggal makè odi' rang-korang, tinggal makè odi' sang-tasangsang, tinggal makè odi' rat-malarat, makè odi' kaulâ bân sampèyan masyakat. Tapè keberhasilan kita mencapai na' poto, ana' poto sè saleh salehah, nèka adalah keberhasilan terbesar kaulâ bân sampèyan sebagai rèng seppo. Alhamdulillah. Ya Allah, kènga'è dhâbuna Kanjeng Nabi, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min tsalatsin." Lebbi ketika kaulâ bân sampèyan ampon tadâ' omor. Napa sè èghâbây ghâr-cagghâr? Sèttong, shadaqatin jariyah. Mon abâ' andi' shadaqah jariyah. Nomor dua, au ilmin yuntafa'u bihi. Mon andi' èlmo sè bisa dimanfaatkan. Pas sè nomor tello', au waladin shalihin yad'u lahu. Mon andi' na' poto saleh yang selalu dan selalu munajat ngangka' tanang adu'aaghin rèng towana dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pakowa'a senneng, pakowa'a bhungana. Na' poto Sofwan bân rajina, èparèngè poto lakè' robâna, insyaallah calon pejuang aghâmana. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Orèng sè beccè' lakona, koko sekken ibadana, mon sèdhâ nyango Islam imanna, yakin-yakin sowarghâ pamolèyanna. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sabhâligghâ orèng sè jhubâ' lakona, jhâu mongkor dhâri ibadana, sènga' mon matè karè kastana, maso' naraka èsèksa tadâ' ambuna. La ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Para rabu, para tarètan, Sofwan terutama. Bilân congko' ghi' bâdâ pondhuk, bâdâ orèng mator ka almarhum almaghfurullah Kiai Haji Muhammad Gunung Sari, Kiai Muhammad Imam. Nyo'on barokah du'ana Kiai, moghâ-moghâ na' poto abdhina dhâddhi na' poto sè soleh-solehah. Kasokan, Kiai. Hah, arapa, Cong? Terro ana' soleh-soleha, èngghi mangkè. Hah? Cokop mènta du'a ka engko', ta' cokop, Na'. Parcoma makè du'aaghina. Kadhi ponapa makè? Mon terro andi' na' poto soleh-soleha bâ'ân, bâ'ân bân binèna dhâddhi pongka sè bhâghus. Jadilah orang tua yang soleh dan soleha. Sabâb pa'-apa' rèya, Cong, na' poto rè ranca', mon bhungkana odâr ghânthengna, insyaallah makè ranca'an ghântheng, dhâggi' buwâna ghântheng kèya. Mon pajhât bhungkana layo-layen, na'. Enjâ' makè ranca'an ta' serra', na'. Makè ngembhângnga ronto, Cong, ta' nèng polong. Alhamdulillah. Mon bhungkana paolasèng, enjâ' makè buwân paolasèng, na'. Mon bhungkana pajhât la arom manis, insyaallah makè buwâna yakin arom manis. Alhamdulillah. Makana pesan terakhir sèngko' Sofwan dâ' ka bâ'na. Ayo, patot-patot pajhâk-lajhâk dhâddhi kabulâna Allah bân binèna. Dâpa' bâkton ibadah, ibadah, dâpa' bâkton lako, lako. Insyaallah. Sè terakhir, jhâ' ngorangè du'a ka Allah. Jhâ' ngorangè du'a. Apapun takdir Allah, hanya dengan satu cara. Sè bisa nembus takdir Allah hanyalah du'a. Alhamdulillah. Èngghi, sabâb manossa panèka odi' è alam dhunnya dâ' ta' padâ sango dâri Allah. Makè rajhekkèna dâ' ta' padâ. Bâdâ sè rajhekkè sè halal, bâdâ rajhekkè sè haram, bâdâ lakon sè jhubâ', bâdâ lakon sè bhâghus. Ghi kan kabbhi nèka berangkat dâri tabu' nembu' bâng-sèbâng neng pa' bulânna. Termasuk pottrana Sofyan, Sofwan samangkèn panèka sudah mendapatkan ketentuan selama 4 bulân neng tabu'na rèng towana bilân. Bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa syaqiyun au sa'idun. Ghi' masa 4 bulân neng ghândhu'na rèng towana bâng-sèbâng, termasuk ghulâ bân sampèyan. Sudah ditulis rajhekkèna bâng-sèbâng. Tapè ayo kita perjuangkan, mandhâr moghâ rajhekkèna ghulâ bân sampèyan bân poto-poto èparèngana rajhekkè sè halal. Mon papastèn è 4 bulânna rajhekkè sè ta' halal, hanya dengan satu cara, bâbbâ'in kalabân du'a ka Allah, insyaallah bhâkal èobâ bi' Allah. Alhamdulillah. Wa ajalihi, sampè' ka ajhâlla ghulâ bân sampèyan. Sudah ditentukan ghi' masa 4 bulân lambâ'. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan èghândhu' 4 bulân neng tabu' nembu', pon ècatet. Matèna tangghâl sakèyan, jhâm sakèyan, bulân sakèyan, taon sakèyan, kennengnganna rèya jhâmma jhâm sakèyan. Sabâbbhâ iyâ tapakpak. Pon marè. Mon ta' dâpa' ka panèka, ta' dâpa', tarètan. Pakellar makè nyong-ngonyongnga ta' matè, enjâ'. Paham iki? Wa amalihi, termasuk lakona. Lakon ghulâ bân sampèyan, termasuk sè samangkèn hadir ka pangajiân. Nèka maso' katantowan ghi' masa 4 bulân lambâ'. Èngghi. Makana bersyukurlah kepada Allah, ghulâ bân sampèyan odi' è alam dhunnya, èberri' ngon-sangon amal saleh, èberri' ngon-sangon papastèn amal bhâghus, amal saè. Malam hari ini terbukti papastèna Allah beccè' bhâghus, kita hadir neng pangajiân panèka. Mon ta' abhâreng bân pastèna Allah, enjâ' makè ngradhât orèng ta' kèra hadir, tè. Allahumma shalli ala Muhammad. Berarti ghulâ bân sampèyan termasuk hamba-hamba Allah yang beruntung. Alhamdulillah. Sè terakhir pastèna Allah, wa syaqiyun au sa'idun. Termasuk nasib calaka, nasib ontong, neraka atau sowarghâ, nèka sudah ditentukan neng masa 4 bulân. Tapè ada solusi untuk umat Ghustè Kanjeng Nabi. Tako'-tako' ghulâ bân sampèyan bi' Allah neng akhir parjhâlânan èpastè sebagai ahli neraka. Pong-pong samangkèn ada jalan terbaik. Palebur pacinta ka Kanjeng Nabi kalabân pabânnya' bersholawat salam ka Kanjeng Nabi. Karena bâdâ sèttong pertanyaan lambâ' dâri Nabi Allah Khadir dâ' ka para anbiya wal mursalin. Nabi Khadir nèka toman atanya ka para nabi, "Mon bâdâ papastèna orèng maso' naraka, dâ' remma carana ngobâ terro maso'a ka sowarghâ?" Semua nabi tidak bisa menjawab. Akhirnya Nabi Allah Khidir atanya ka Kanjeng Nabi Muhammad, "Kadhi ponapa, ya Rasul?" "Dâ' polè carana, Khidir, kalabân sholawat bân salam ka sèngko', baru dia ka sowarghâ." Nih, hebat dâ' ghulâ bân sampèyan dhâddhi ommatta Kanjeng Nabi. Ta' osa malarat mon karo urusan ka sowarghâ. Cinta dan sayangi Ghustè Kanjeng Nabi kalabân bersalawat dan bersalam kepadanya. Makana lè'-alè' pecinta salawat sè bâdâ è budiyân, sè ngajhâk karo baca salawat, betul-betul berangkatlah dari hati nuranimu sebagai pecinta hakiki Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engko' setuju kalabân salawat bân gu-laguna ghellâ' senneng engko'. Tapè teruslah asah paongghu-ongghu èsto bân cinta sè ngajhâk karo laguna malolo. Mon parlo ngangghuy Asma Daud polè, Lè'. Dâ' iyâ. Ma' lè sampè' abârâi bâjâna sè è adâ'na. Kèng mon ko' enjâ' ta' aberri' enjâ'. Polana ta' andi' rè bahaya. Bahaya. Ghi' tarètan. Ghulâ andi', ghulâ andi'. Oh, tapè panebbhus rajâ, Lè'. Rajâ panebbhus, larang arèya, larang. Larang. Bânnè karo embi' potè molos, sampè' ka sapèna sè kodhu potè molos. Ya Allah. Tapè sè penting, ca'na sè buru berangkat dari rasa cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi. Alhamdulillah, cukup. Al-mahabbah ini adalah sesuatu anugerah terbesar dari Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Torè adu'a ghulâ bân sampèyan dhâng-bhâreng èngghi, mandhâr moghâ sadhâjâna èpapolonga neng è sowarghâna Ghustè Allah. Sofwan bân kalowarghâna bân poto-potona ila yaumil qiyamah mandhâr dhâddhi kabulâ-kabulâ Allah sè sholihin sholihat. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu. Ya Allah, ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyina wal mursalin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Ya Allah, balligh ruha sayyidina Muhammadin minna tahiyyatan wa salama, wa jazzihi 'anna afdhala ma jazaita nabiyyan 'an ummatihi, wa atihil wasilatal fadilah, wasyarafa wad darajatal 'aliyatar rafi'ah, wab'atshu maqaman mahmudan alladzi wa'adtahu ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, bi hurmati hadzan nabiyil karim wa alihi wa ashabihi salikin nahjihil qawim, ij'alna min khiyari ummatihi, wasturna bi dzaili hurmatihi, wahsyurna ghadan fi zumratihi, wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nasratihi, wa ahyina mutamassikin sunnatihi wa ta'atihi, wa amitna ala hubbihi wa jama'atihi. Allahumma adkhilna ma'ahul jannah, fa innahu awwalu man yadkhuluha, wa anzilna ma'ahu fi qusuriha, fa innahu awwalu man yanziluha. Warhamna ya Rahman ya Rahim, yauma yastasfi'u bihil khalaiqu fatarhamuha. Allahumma bi hurmati hadzan nabiyil mustafa wa alihi ahli sidqi wal wafa, kun lana mu'ina wa mus'ifa, wa bawwi'na minal jannati ghurafa, warzuqna bihi 'indaka qabula wa 'izza wa syarafa. Ya Allah, inna natawassalu ilaika bi nabiyyikal mukhtar, nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar, miftahi babil yasar, Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabil akhyar. Kaffir 'anna dzunuba wal auzar, ya Allah, wahrusna min jami'il makhawifi wal akhtar, wajma' bainana wa bainahu fi daril qarar, wa taqabbal minna ma qaddamna min yasir a'malina fil i'lani wal israr, waghfir lana ya rabbal alamin, wa li abaina wa ummahatina wa usulina wa furu'ina wa syaikhina wa muallimina wa dzawil huquqil wajibati alaina, wal muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya minhum wal amwat, innaka karimun mujibud da'awat. Ya Allah, ya Allah, wa nas'aluka, ya Allah, ya Rahman wa ya Rahim, an taj'ala al waladal ladzi yusamma bi Muhammad Ilhamuddin Sofwani waladan salihan kamilan zahiran wa batinan, mardiyan muwaffaqan, marzuqan rizqan wasi'an halalan thayyiban mubaraka fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma ya Allah waj'alhu, Allahumma ya Allah waj'alhu saliha, waj'alhu mu'mina, waj'alhu muslima, wal musliha, waj'alhu musliha wa saliha wa mufliha fid din wad dunya wal akhirah. Bihaqqika ya Rahmanu ya Rahim, wa bihaqqi nabiyyikal Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa bihaqqi Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa nas'aluka ya Allah an taj'alana wa auladana wa dzurriyyatina من أهل العلم وأهل الخير ومن أهل التقى ومن أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله، وارزقنا وإياهم علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا حلالا طيبا. اللهم ارزقنا وإياهم كمال المتابعة لرسولك المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وارزقنا وإياهم حسن الخاتمة، واجعلنا وإياهم من خيار أمة نبينا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، واجعلنا وإياهم من أهل الجنة بحقك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك نستغيث، وبشفاعة رسولك سيدنا محمد، وبركة القرآن العظيم والسبع المثاني، أنزل علينا وعليهم البركات والرحمات، وافتح لنا ولهم أبواب رحمتك وفضلك وأبواب الخيرات. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صل اللهم على سيدنا مولانا محمد وآله وأصحابه والتابعين أجمعين، بجاه سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Sapanèka tarètan sè bisa èatorraghi. Korang langkong nyo'on maaf, nyo'on sapora. Hajat teppa'na korang sehat. Du'ana mandhâr èparèngana tekka hajat samporna. Èngghi, karna tugas dân kaulâ ghi' bânnya', mon ta' tekka Ramadan ta' ambu panèka tarètan. Mandhâr ghi' dhughâ'â omor. Mandhâr ghi' padâ berkat omor. Mandhâr ghi' bisa ghi' tapangghi along-polong polè. Amin ya rabbal alamin. Iyâ, mon terpaksa ta' bisa tapangghi karna kasokan Allah, kita berjumpa kembali ghu'-lagghu' è sowarghâna Allah. Mandhâr moghâ padâ bhâjrâ salamet. Sapanèka, hadanallah wa iyyakum ila siratil mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.